Hola amigos de YouTube, bueno, una falla más del motor de la máquina de coser, en este caso una overlock, cuando el motor suena, zumba y no arranca. Cuando tenga este problema que el motor zumba o hace ruido nada más y no termina de encender, entonces rápidamente apague la máquina, diríjase a la parte de atrás del motor porque adelante estaría la polea, ¿no? Y fíjese si el capacitor o condensador está en perfecto estado, o sea, a simple vista van a notar que muchas veces está deforme, como quemado, o muchas veces simplemente lo van a ver intacto. Pero bueno, no cuesta nada cambiarlo, no tiene polaridad. El capacitor es un dispositivo eléctrico que lo que hace es proporcionar la fuerza para que el motor termine de arrancar. Entonces muchas veces también es la suciedad. Destapan ahí ese tornillo, ambas partes, si tiene chupete, lo sacan y ahí se van a dar cuenta que está situado el capacitor. Como el capacitor no tiene polaridad, simplemente ustedes cortan los cables y le ponen el nuevo capacitor. Los capacitores están alrededor de menos de $1, lo van a encontrar. Es un problema fácil de reparar, no hay necesidad de alarmarse o pensar que se quemó el motor. La verdad es una falla sencilla. Y bueno, en este caso simplemente fue limpiar el motor. La persona que me mandó el video lo limpió simplemente el motor. Le aconsejé que lo limpie o que se fije si está mal, y bueno, simplemente lo limpió y el motor terminó funcionando. Bueno, y con el sonido nos damos cuenta que el capacitor está débil. Sería bueno posteriormente a cambiarlo. Como le digo, no es nada difícil. Bueno, lo importante es que usted se anime a hacerlo. Le agradezco muchísimo a la familia Aranda de Santa Cruz de la Sierra que nos mandó el video y las imágenes y nos pidió una guía para ver qué podía hacer en este caso, y por suerte solucionó su problema. Simplemente era el condensador o la suciedad que no permitía que el motor tenga la suficiente ventilación para que arranque, en este caso no. Y bueno, espero que les haya servido el video, el consejo, y bueno, compártanlo si les sirvió, denle un like y si es posible suscríbanse. Bueno, hasta el próximo video mi gente, gracias.